get the point, take a step forward. Insetelibuye. Mwisi ko minao koboka limu aliye chichaba tichialile. Kako yeno chaka kokoseli kotatifota likuigwe. Akona mambi nalo kero moto ibere tuwe echide chiati garanga ichiati. Yona yako somera. Daitu monta some kitabu kia Yohana 19 na litogende 33. Kitabu kia Yohana 16:22 no moelio eto some 33. Mbora linde mutakitina tebe kibungu nani nasoma nande ndandi inumuikaranse na parliament. Naende no Nigomore no moichano. Kurende nimbarore nainde. Nechinkore cheino na chigoke. Na mogoko ino onde tari oraba ure. Igo. Chaki okugireka kababuya. Chaki. Koranga masoesi asome buya. Nabona ine bono nigomore no moichano. Kurende nimbarore nainde nechinkore cheino na chigoroke. Na omogoko ino onde tari oraba ure. Kende 33. Aya nabatebirie rinde monyare koba no morembe. Imeane sense na manyore mechando kurende ramye myoyo inte na buirense. Biamono ntegere baro. Ate ba mangana amanene agukwanira oyo Yesu ogukwanira baro kuwae. Kara ne ko akiro kwai. Kara ne kurwa sense. Kara ne ko genda yoro Nyasaye. Abatebi abaro kuwae amangana ayatu asomire. Ako batena bono mulino uoba bono mulino moichano bono moichanigwe bono moteswe bono moirianyeke kurende na buirense awatela na senseye na monyore mechando iwana achire kadidiri na bwa tukira mangana ayo awatela na senseye penyo minto omwana nakwe asenseye moto nasukyo olimo asenseye norambu asenseye omukungu kalayo asenseye maike yende limi maike yende elime ekonchanda atabana asense emechano nero musiwa sense mechano na batagi igo mwage mechano ne kanyegete gosono iri igo mokungo kwenye mwiti nganga soka sako ne mwiti kebungekyo ekebungekero konyo manyana no agwa soeto no agwa ro soka ko chimumbu esena kiere ne komu yari no renda na iruvyo musiko mino no rendo ko nya kotebanga ende machu. Insetelibuye. Mwisi ko minao koboka limu aliye chichaba tichialile. Kako yeno chaka kokoseli kotatifota likuigwe. Akona mambi nalo kero moto ibere tuwe echide chiati garanga ichiati. Yona yako somera. Ngakiateba. Ateba senseye. Mechano nero. Ateba senseye iga obwoba mboro yala babu akere bwo ilile oninabe korara milango egiasi ngimokala igore mete uko iba ko mwako kubona ki kwachie kila na bagagambara abo naida atari korara ko geita korara go sinsinyo senge jama ete nanse teringa ki teribuya enseye. Whether you like it or not, buyambo kona tinga ki. Amo si buyambo yonseye.
yani ilikuwa chole tu kalenge ngane ngano makoko mweke amozi nkora tundu chule yani nseye kwani ngosinyele matenga makoko to yonseye matenga marembe to yonseye yani okorengera ringaki dama ndage to yugeteki maite kana gwetekira gwakuri kuigura bone sere mu nando okorengera nande ngakibo ngakingo kora maite kigura tabia bantu ngatie kwa ajira kwa kore bintu byose enaere sabu ensere mu gukora tubule mutire kurakora karatiga yake nyoka ya unkuye ni ngoma yetu twakore gusomia abana ngabona na abachukuru yaya morembe tulia okona romo sacho yonywa metemo umwise kogo okure bintu mbio abantu abaire na gocha tiako okora ngabona gwakorire ataba nganse morembe tokortiki toyo lingana liangokia ataba ekerenda ache nimba isanekie ekerenda ache nimba toererie ekerenda ache munyoro mogoko igwa omogoko asi mone nena chiche kira oyo mo aganye ere kabuchicha igekerenya sawo itawocha omorembe no basense onyo monene tarake getureri chocho minto abantu nkora kuwa namwe chochi nkora turerole lakiateba ngocho morembe no boisane ibo bono monene ataraja morembe to kwantiki ibo okunko abantu nkora ari namure kora gendo ura simuisi komina akakueto urachana uradanga mutare kontebia ote kuwa korengaki igo monena ataracha morembe tokoratingaki mutako bamba kurire gendeki omonena ataracha morembe tokoratiki ukanga kwabere principal ngabono na etwe obo principal bono diange chake school dirikuwa etagire ige kwewa imasigu mukoro ikaranza balega mulena inche ngagitwateba morembe norense morembe toiyo burabona mali maerire ngaya morembe uyu nara moteba abamenyi ngabagorete ngakimutari bakungwa nabonete abagori na ibu naandira ngaki na boni korona ki na ibu tenena omaete mo gorita ko bora mo morita korati ige banko gwatira bono peni nta gete ko teni ya sao iguru egetabu ekemo ekegoteba egintu kio kananja abasali peni ugwatana abantu udatitari kero montoro musali umuya tari bonsi mono basani Iwan some. Na somile Job 2, 11, 12, 13, 14. Mutali kabibungu. Lakini namba ya mwisi kwa minunga sisi namba ya unimbwate muli. Ngai wanakuwa chiete wochi. Aya chaki. Oto mironjana. Ayubu ibere kateninya tele tangabi ayubu ibere 10
ayimire muyana okora nki amali kama mwamwa oteba abasani ba Ayubu bagocha Ayubu nabwata abasani batatu bono Elifaz Watemani na Aswa na Sofari korwa Naam ekero bara yeme chando eri Ayubu anyorete bagachikana nga kero yomo arwe buoye baumerane amo bagende kumuye chandira na komoremia wale ara kumumanya gusenere bagachaka waka amayo bagatandura chianga chiabo esiarera ebu ya iguru na ase metwe yabo abantu abo bagaikaransa inse agwamo nere ase engaki ya matuko 5 na 2 omubaso n'obotuko okwana ingana line Ayubu ekiagera barochenga emechando yaye nigo yaringe emenene mono wakoli okonyore emechando tigera yo kwani musinyei matebi no igoire onyori emechando Romanya bantu ensiyi niwo kuiburwa onyore gendo kieke emechando yo buruire mboro siyo buruire onondo bwo kusuyo koba sinsiye buruire amanga ba sinsiye rero no gwata maisabe mambio kabwati elimu rero gutara magura agonsi mambio tubwati rero kunyar koruga mambio koruga ruwe jengo koeresa rero kunyar gusibi ba mambio gusibi guwe uri nyagitari gusibi atanga kila go to kubona kwansi giki au kubona ki ngo gusibinde osino kubona bunangu gusibiki obo gimo mandi mbuli bunorengereti mandi mbuli bunoroche dimanko ko chiemero mwana aliru beri ko banyeteita bogimo mbuli bunorengereti na kitu asomeke bunge kiki atanga mwanya bantu nigakoiborwa asoka na gendo gieke mechara Dijugu etegiri ngabono kwagulire ng'ombe ngabono konyencha andikite nkugura mabele para koko genda bueli kunyekama kwanora enyeri yero chigo ngala yakoleta kiki hoje ng'ombe ngayiko usi kisiringi eri sitia makorokoro ekalisi bakeke nyolini kalisi mesumari mwanya bantu ni akoiboru ense akio makungu no obita ng'ombe bakogite go chigoro bakomo giyike bakayikere mo kamakomo abogete pulebusi mole nera ngwakami aye tinda kama ng'ombe bono kwarete ngakire ng'ombe inko gaende nakingo ranjira bakungu banda bangitiga ko mogani aregete ko monta achira tata geti aragire kuyura macha rio tanga macha atabwa tingu esibi igo seri enseye buyambo kortingaki korangoria enseye buyambo kortingaki yasaye gocha obuyambo mayo korangaki umaikobo yasaye gocha rio omorembo rabe lakini ataraja obe ataraja kora kwanyule barenga mwalo sabere familia ya maya ben yasaye tigakolemi hakolemi minadama kyari kibungi kikweguri ngeseye mwanya bantu akoibo konyori michango ngoro chorikire manganayo bantu bandi bagota banga tata kangata kubuango mama kangata kubuango yasaye agatena kiti atolikirana kana stolikirana akobori ngaki indiye guetakwe nonya kores peni yasaye bakonye abaremi ekiaga enseye etualikire tunga mwanya bantu goikanya wali mechando asubuhi mobo
omone no gocha imechande ye ekanyeke toso ase oburuti wakale na kale asitura atera gotera kwa Musa no kwe manu ya gendu gieke ya ng'onde turamenyo kale na kale no chese buna ya sari kiriga na ye guchikobe onyo chere 2023 ga 2030 ngakira onyo ruche kibande boro gia chiriri kibande boro niri boro tuke kire kibande ngesira bali ngabangu sabere familia ya maya nyasaba sini